Ya, jadi di video kali ini saya bakalan buat tutorial cara mengupgrade RAM dari 4 menjadi 12 GB. Di sini saya udah beli paket dari Tokopedia RAM 8 GB, biar kita buka dulu paketnya. Di sini saya beli dengan harga 770.000. Sodium tim DDR4 2400 MHz 8 GB. Sini saya beli merek Tim Group Elite DDR4 RAM 8 GB 2400 MHz. Seharusnya saya itu 2113 MHz, tapi di sini dikasih 2400 karena stok di sana kosong, jadi mau nggak mau ya udah saya coba aja. RAM 8 GB saya beli seharga 770.000 melalui Gojek ya, dari Sodium Tim. Sebelum kalian membeli RAM, lebih baik dicek dulu CPU ID kalian itu berapa, memorinya yang harus dipasang nanti. Di sini kan saya memiliki DDR4, jadi otomatis harus DDR4. Jika DDR3 itu tidak akan terbaca oleh PC. Nanti saat pemasangan di slot ini akan terbaca dari merek Tim Group Elite yang akan saya pasang nanti RAM. Pada saat pemasangan, pastikan PC kalian sudah mati dan tidak menyala, agar nanti file tidak akan terkorup. Langsung aja pada tahap pembukaan bautnya udah saya buka, tinggal dibuka aja di bagian penutup. Di sini membukanya harus hati-hati, karena jika terlalu kasar maka soket akan patah. Ini RAM bawaan dari Asusnya sendiri. Di sini saya punya RAM bawaan dari sana 4 GB, nanti akan di upgrade dimasukkan kemari jadi 8 GB, total 12 GB. Langsung aja kita buka RAM dari Tim Elite 8 GB yang akan dimasukkan ke PC. Ya, ini dia RAM-nya dari Tim Elite 8 GB. DDR4 RAM 8 GB 2400 MHz, seharusnya 2113 MHz. Langsung aja kita pasang. Di sini pemasangannya harus hati-hati
karena apabila di sini pemasangan harus hati-hati, karena kalau masangnya terbalik dia akan merusak si sirkuit dari RAM tersebut. Jadi pastikan masangnya pas sama kuncinya. Nah, ini kalau udah begini tinggal didorong ke bawah. Tunggu sampai suara klik. Pastikan udah ke klik. Sekarang tinggal ditutup kembali. Kalau udah, kita nyalakan kembali PC-nya. Pastikan kabel power kalian juga diisi daya supaya si PC tidak drop gitu pas menjalankannya nanti. Ya, di sini PC saya udah nyala kembali. Mari kita coba cek di CPU ADI Z. Coba lihat di memorinya udah bertambah jadi 12 GB. Yang tadinya hanya sekitar 4 GB. Speednya juga masuk di slot 1, 8 GB DDR4 2400 MHz. Kalau ingin melihat lebih spesifikasi dari CPU tersebut, lihat di menu taskbar. Di sini kita bisa lihat dari performance memori jadi 12 GB. Ini RAM bawaan yang sebelumnya 2 GB ditambah 9,8 GB. Kenapa harus upgrade RAM? Karena untuk performance jauh lebih stabil, dan untuk main game juga frekuensi dari FPS nya tersebut bisa sangat jauh lebih ringan ketimbang RAM pas-pasan. Coba kita tes di game. Di sini kita coba di pengaturan dari data PES. Sini kita akan menaikkan resolusi dari game tersebut. Sebelumnya karena spek saya kentang, jadi masing-masing 30 fps, jadi gambar nggak terlalu hidup dilihatnya. Nah, sekarang karena RAM sudah besar, kita coba 60 fps di masing-masing. Di sini spesifikasinya sudah oke semua. Yang sebelumnya saya paling ini not recommended karena bahkan terjadi patah-patah saat main game. Ya, ini pengaturan kita oke. Selanjutnya kita buka game. Langsung aja kita mulai
menuju game. Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is barely a cloud evident. The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts. Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. The teams I know are pumped for this. There are fantastic seats in the stands. There Kalau is kita lihat di great sini sense of drama here and a great grafisnya sense of lebih excitement bagus. and expectation. Blue and burgundy wherever you look, hymns ringing loud and proud. This is what it is to be in the Camp Nou. Up for the header! Oke, itu aja, sekian dan terima kasih. Semoga video tersebut bisa membantu kalian untuk mencoba mengupgrade RAM di PC kalian.